raja kamio khwlaikha thamchani boyar shikha Faidita kuksong faidi bu kuksong raja no lam song nani Faidita kuksong faidi bu kuksong raja no lam song nani raja kamio khwlaikha thamchani boyar shikha raja kamio khwlaikha thamchani boyar shikha Faidita kuksong faidi bu kuksong raja no lam song nani Faidita kuksong faidi bu kuksong raja no lam song nani raja kamio khwlaikha TTAADC ni bisingo khobjaknai Belachor Chelikhola kamio tini dur program khwlaikha Tipra mothani bwkhaktwi Mantri Brishiketu Debbarma logio khatini Buddha Debbarma no Chorilam constituency ni bisingo o salo belai khatungmani kuplung baikhe lukurokno bud santiniwo tongma lukurokni khapurmani mankha nei koktoma Logira ingi kawi phainai no nok phangshanga mai mania ang tini thik amtoli gulaga tini bising khobjaknai Belachor hai ekeba yang Chelikhola o duita bisingo tini sini borom gonang candidate Buddha Debbarma tini durta dur program ni bisingti belai tong khwlaijak mosalajak bwskangni ADC songmari bo bahai halakungno obono sing tirik khai o jaga sini minister sar Brishaketu bo phai sokpaijak abono tuyei sing koklam bo kisasuk salainai o kamni lukrok bai tai tini ni durta dur program hingbo tongni labano bo sing bo bahai saikana so nai tongni kok Tipra phajengke sar bo bahai ma toka tini o jaga awak doro tini haibani ke tini budono mene 17 tarik bijoy utsav baite khailai abo se kok sapnani phayo je sing to saimanka abo to guarantee pura jirijak pura khwlaijak kai 17 tarik jini buddha babu sungna wak bahan bai dena pun bahan bai star nei abo sungna hin phaima se tini kai ekdom pura mane taunai sara Tipra o mane chini Tipra saro asake buba grano tini hamjaklai tonglayo asake buba grano logri namdage reading laijak sudu 12 tarik ni date simise nasinglai tongsio je adino bahaikai sini anarso markao modroi klai khlainani guys ngabono je borok roman street no kasoi tonnai je borok lane right no kasoi tonnai je borok direct kasoi tonnai ni logi Tipra saro grui abo proman suka abo logi Tipra saro no tamo lag rang guys bono maidani komoda krika karon Tipra saro bo asikan bujika je buba gran bagai muktui klaye amo khlai to o dorawo jebo Tipra saro finally chesta khakai bini binang bini bawishot hamgla kabos sanane musu arbo bahai ma tong tabo tabangma leader no Tipra mothani baksa thanai rok tongo ekeba buba grano sajak yang jathang na ka bo bahai wan sung ko jeng mai sokang kai mai buku tongnai mai chuli bau tongnai kau mai buku dong abo hano tanai no abo dorong sawi dap grei borok je jaga pantong di borok BJP ko tong sumbang gelak borok amti hagai bahar nai amon bagai kuntawan arbong logi kun borok grei abo jeng jotan saiman amasa